s'appelle Lucky Luke, de l'Est au Far West. Il arrive au galop, le cowboy héros. Son tir est plus rapide que son ombre. Et son revolver va plus vite que l'éclair au sacré Lucky Luke. Bang bang Lucky Luke, bang bang Lucky Luke. C'est lui qui a le truc pour nous étonner. Bang bang Lucky Luke, bang bang Lucky Luke. C'est un homme qui n'a peur de personne, même pas des Dalton. C'est lui qui a le truc pour nous étonner. Bang bang Lucky Luke, bang bang Lucky Luke. Même les Dalton, qui ne craignent personne, ont peur de Lucky Luke. Bang bang Lucky Luke, bang bang Lucky Luke. Celui qui a le truc pour nous étonner. Bang bang Lucky Luke, bang bang Lucky Luke. Oh sacré Lucky Luke. Et hors la loi n'échapperont pas au tir de Lucky Luke. Ah, rien ne vaut une bonne détente après la conduite d'un troupeau. C'est le moins qu'on puisse dire. Pendant 2 longs mois. Après cela, on apprécie vraiment la paix et la solitude de la piste. On dirait qu'une femme est en danger. Ah, C'en est fait de la solitude. Touchez pas à mon frère! Idiot me le scélérat! Au secours! Au secours! N'ayez pas peur, madame. Laissez-moi, espèce de brute! Vous allez faire mal à votre petit frère. Faites faire demi-tour à cette sale bête! Oh, une sale bête, moi? Imaginez mon embarras lorsque j'appris que la dame en péril n'était autre qu'une actrice en train de répéter son rôle. Mais vous n'êtes vraiment qu'une actrice en train de répéter? Oui, je suis Gladys Wimple. Je m'appelle Lucky Luke. Et comment s'appelle votre frère? Oh, monsieur Luc, ce n'est qu'une poupée de chiffon. Je constate que notre petite scène de théâtre vous a touché, monsieur Luc. Je m'appelle Baltimore, Whittaker Baltimore, et je vous présente ma troupe de théâtre ambulant. Barnaby Flotte, j'aime surtout les rôles de traître. Francis Lustig, cuisinier, machiniste et homme à tout faire. Moi, c'est Jolly, compagnon loyal, bête de somme et aussi fidèle cheval à tout faire. Je suis enchanté de vous connaître, mais je dois continuer ma route vers Nothing Gulch. Nothing Gulch? Nous devons y jouer demain soir. Acceptez, s'il vous plaît, ces billets de faveur. Oh, je vous remercie beaucoup. Ya, Jolly! J'espère qu'il y aura au moins un billet pour moi. Voici Nothing Gulch, Jolly. J'ai hâte de déposer ces $10 000 de la vente du troupeau. Et moi, donc, j'ai le dos en compote. J'espère que la prochaine fois, on sera payé en billets plutôt qu'en pièces d'argent. On n'est jamais trop prudent quand on transporte une grosse somme d'argent. Hein? Mais qu'est-ce que c'est? J'ai l'impression que nous sommes suivis. Allez, canaille, sors de là, les mains en l'air. En vitesse. Rentre en plan. Mais qu'est-ce que tu fais là? Mais ça reste Lucky Luke, je vais lui sauter dans les bras. Doucement, camarade. Bon, du moment qu'il ne me saute pas sur le dos. Maintenant, occupons-nous de cet argent. Je me demande si Ancrody est en ville aujourd'hui. Tu parles que j'y suis, vieille branche. Hé, Luc, tu cherches à te sauver avec mon argent? Tu as eu du mal à vendre mon troupeau. Non, c'était plus facile que de te dire bonjour. Elle est bien bonne, Luc. T'as un chien maintenant? Comment tu t'appelles? Je suis Hank Roddy, un vieux copain de Luc. Ah, tiens. N'est-ce pas ce vieux Jolly? Oh, j'aimerais mieux être ailleurs. Brave vieux Jolly, ça fait plaisir de te voir.
Encore tu as de la chance, moi je suis son cheval. Toutes mes condoléances, mon cher. Ce n'est pas un cadeau. J'accompagnais mon vieux copain Hank à la banque de Nossim Gulch pour y déposer l'argent de la vente du troupeau. Bon, c'est fait. Nous avons prévu de nous retrouver le soir pour assister au spectacle de Whittaker Baltimore. Voilà parti, mon billet. Fais le beau rêve, petit frère. Ta sœur dévouée veillera à ce qu'il ne t'arrive aucun mal. Le paiement de votre loyer à 1h30 de retard, belle dame, et épousez-moi, sinon je vous jette dehors tous les deux dans la neige. Jamais, homme informe. Il n'y a plus une seule place assise. Pourtant, il suffit d'un peu de bon sens pour s'apercevoir que c'est un navet. Au secours! Ne touchez pas à mon petit frère, ignoble scélérat. Épousez-moi, belle Linda, sinon je vais me venger. N'y a-t-il personne pour protéger une jeune fille innocente et son petit frère? Ah, je vais vous protéger, ma petite dame. Et du calme, Hank, crois-moi mon vieux, ils jouent, ils font semblant. Moi, le cavalier blanc, je vous protégerai, belle demoiselle, et l'enfant aussi. Ouais, bravo. Vive le cavalier blanc. Applaudissez le héros. À l'aide, la banque a été dévalisée. Volé comme tous ceux qui ont acheté un billet pour voir ce navet. Écoutez-moi, la banque a été dévalisée. Qu'est-ce qu'ils vont pas chercher? C'est aussi un acteur. Non. Alors, on a dévalisé la banque pour de vrai? Ouais. Mais mon argent est donc parti? Ouais. Eh bien, tu ne vas pas courir après. Si, Hank, tout de suite, mais j'attends que tu me reposes par terre. Alors, vas-y. Allez, suivez-moi. Dès que je remis les pieds sur terre, ce fut pour conduire une patrouille à la recherche des voleurs. Malheureusement, les voleurs n'avaient laissé aucune trace. Eh bien, je crois que la représentation de ce soir est terminée. Plus un seul spectateur, tout le monde est parti. Presque, allons-nous-en. Aïe! Doucement avec les accessoires. C'est ça le théâtre, flotte. En avant pour la prochaine séance à retirement riche. Allons, Dada. Ah, ça c'est le comble. Mes 10 000 $ sont envolés et j'ai aussi manqué la fin de la pièce. Eh bien, je te dirai comment ça se termine, mon vieux. Cette intrigue est beaucoup plus compliquée qu'elle ne semble. Allez, vas-y, Jolly! Ah, chouette, nous suivrons ces gentils acteurs. Je vais connaître la fin de la pièce. La troupe de Baltimore m'a mené jusqu'à Retirement Ridge. Tranquille petite ville, pleine des premiers pionniers du Far West où ils ont pris leur retraite. Ouais, c'est plein de retraités ici. J'étais moi-même plutôt fatigué, je suis donc allé à l'hôtel. Vous cherchez une chambre, jeune homme. Ouais, Vous venez au spectacle ce soir. ouais. Toute la ville y va. C'est à 8 heures, à la vieille grange. Je vais me reposer dans cette vieille grange. Tiens, j'ai déjà vu cet endroit, mais je me demande bien où c'était. Mais n'aie pas peur, Jolie, ce n'est que moi. Mais c'est une plaisanterie. Qui espère-t-il tromper avec ce déguisement? Avec ce déguisement, Baltimore et sa troupe ne s'apercevront pas que je suis dans l'assistance. Je passerai inaperçu avec les autres vieux. Je ne prévoyais pas que tous les hommes se raseraient pour le spectacle. On a perdu son rasoir, grand-père. Le paiement de votre loyer à 1h30 de retard, belle dame. C'est la même pièce rasante. Mais au moins, cette fois, j'ai une loge confortable. Au secours! Ne touchez pas à mon petit frère, ignoble scélérat!
Quel horrible bête! Mais pourquoi tous ces braves gens rient-ils? Il y a assez de cabots dans la pièce. On n'en a pas besoin d'un de plus. Allez dehors, sortie à gauche. N'y a-t-il personne pour protéger une jeune fille innocente et son petit chien, frère? Moi, le cavalier blanc, je vous protégerai, belle demoiselle. Il l'enfonce. Allez, allez, c'est ça. On applaudit le héros. On se détend, grand-père. Qu'est-ce que vous attendez, grand-père? Arrêtez le spectacle, la banque a été cambriolée. C'est justement ce que j'attendais. Formons vite une patrouille qu'on attrape les voleurs. Regardez ce type-là. C'est maintenant qu'il applaudit. Je constate que vous appréciez notre spectacle, monsieur Luc. J'avais bien dit que ce déguisement ne valait rien. Je ne suis pas aussi bon acteur que vous, Baltimore. Quel chat minable. Ça vaut pas la peine de lui courir après. Est-ce que vous insinuez quelque chose, monsieur Luc? Ouais. Vous ne croyez quand même pas que nous sommes mêlés au vol de ce soir? Si. Après cela, il va nous accuser d'avoir dévalisé la banque de Nothing Gulch. Ouais. Qu'est-ce qu'il arrivé à Notting Gulch? Étrange coïncidence, shérif. Cet homme assistait à notre spectacle à Nothing Gulch lorsque la banque a été dévalisée. Et il est encore ici quand la vôtre est dévalisée. Mais enfin, ça ne tient pas debout. Je n'ai pas quitté la salle une minute. J'étais assis à côté du réceptionniste de l'hôtel. Ah non, pas moi, jeune homme. Moi, j'étais assis à côté d'un ancien avec une longue barbe blanche. Eh bien, tu es cuit, viens avec moi, gamin. Je vais enfin avoir l'occasion de montrer mes talents dans cette histoire. La séparation est un doux chagrin, monsieur Luc. Car bien que vous restiez ici, la tournée doit continuer. On se reverra bientôt, l'ami. Prochaine représentation à Bumpy Flats. Mais c'est à moi de jouer ici et tout de suite. Très bonne idée, Jolie. T'as pris la corde. Qui d'autre pourrait la porter d'après lui, le shérif? Prêt, Jolie? Tire! Ne partez pas, voici ma grande scène. Bien joué, Jolie. Et maintenant, filons. Je vous l'avais bien dit, cette scène a toujours un succès fou. Je me doutais que Baltimore était mauvais, et pas seulement sur scène, mais je devais m'échapper de prison pour le prouver. Changeons notre itinéraire, Francis. Va de ce côté-là. Par là. Mais ce n'est pas la route de Bumpy Flats. Je le sais, petite madame, mais Lucky Luke ne le sait pas. Aussi allons-nous vers Complimentary Pass au cas où il s'échapperait. Voilà un détour très astucieux. Je me souvenais que la troupe de Baltimore se dirigeait vers Bumpy Flats. Restait une difficulté. Quelle était la route de Bumpy Flats, hein? Nous nous sommes perdus, Jolie. Perdus. Non seulement nous nous sommes perdus, mais en plus nous avons retrouvé le cabot. Quelle chance, Jolie, c'est en plan. Il va nous conduire à Bumpy Flats, n'est-ce pas, mon vieux? Nous, les chiens, on aime bien obéir. J'irai donc par là. Même si je ne sais pas du tout où je vais. J'ai la curieuse impression que nous ne verrons jamais Bumpy Flats. Mangez, les amis, c'est moi qui régale. Oh, quel honneur, Baltimore! Pour célébrer mon coup d'éclat qui a permis de mettre Lucky Luke en prison. C'en est fait de ce cow-boy trop curieux. Bonjour, l'ami, vous êtes bien le shérif de Bumpy Flats? Vous vous trompez de ville, fiston. Ici, c'est Complimentary Pass. Bumpy Flats, c'est de l'autre côté de la colline. Bel effort en plan, mais tu t'es trompé de ville. Une ville, c'est une ville, non? Qu'est-ce que je vous avais dit? Idiot! Mais non, tu pipes, mais c'est pourtant le bon chariot. Bien joué, plan. D'abord j'ai tort, puis j'ai raison. Je n'y comprends rien. Excusez-moi, les amis, mais je dois partir. Mais l'addition, alors? Puisque vous la demandez, la voici. Oh! Ce monsieur n'a donc pas payé? C'est pas ce type-là dont vous parlez, j'espère. Je viens de lui donner un panier repas et je vous l'ai compté. Cela fait $50 et le pourboire n'est pas compris.
Nous paierons après la représentation de ce soir. En attendant, voilà 2 billets de faveur. J'espère que la recette sera suffisante. Mais Barnabé, il ne peut pas y avoir de séance ce soir sans Baltimore en cavalier blanc. Sortons d'ici d'abord. Salut, vous autres. J'ai un compte à régler avec Monsieur Baltimore. Voilà pourquoi il a filé. C'est de votre faute, cowboy. Le spectacle ne peut continuer sans cavalier blanc. À moins de trouver un vrai héros grand, fort et bon pour jouer le premier rôle. Le feriez-vous, Monsieur Luc? Pour moi? Non, non, rien à faire, n'y pensez pas, non. Il semble que le cowboy proteste vraiment à trop. Épousez-moi, Linda, sinon je me vengerai. J'espère que ce soir je ne dormirai pas pour voir la fin de l'histoire. Ah, ouais, mais j'ai vu une journée si fatigante. Ah, ouais. N'y a-t-il personne pour protéger une jeune fille innocente et son petit frère? Moi, voyons voir. Le cavalier blanc, je vous protégerai, belle demoiselle, et l'enfant aussi. Un de vos amis, peut-être? Oh non, c'est la première fois de ma vie que je le vois. Arrêtez! On a cambriolé la banque! Voilà le coupable. Il n'est pas acteur, c'est un voleur. Il était à Nothing Gulch à Retirement Ridge quand on a cambriolé leur banque. Alors en réalité, vous n'aviez pas quitté la ville, Baltimore. Non, mais vous devriez le faire. Attrapez-le! Johnny, je n'étais pas sûr que tu serais là. Mais c'est pas sérieux, vous pensez bien qu'après un tel spectacle, je savais qu'il faudrait quitter la ville en vitesse. Qu'est-ce que j'avais dit? Je savais qu'une patrouille me poursuivait, mais j'avais un travail à finir en ville. Ils se sauvent, les gars! Je trouvais dans le chariot de Baltimore toutes sortes de choses, sauf la preuve que je cherchais, l'argent volé aux banques. Mais je ne repartis pas les mains vides, je récupérais mes vêtements. Cela nous prit jusqu'à l'aube pour semer la patrouille de Complimentary Pass, mais à présent, il me fallait retrouver la trace de ce bandit de Baltimore. Malédiction! C'est lui qui a retrouvé un trace. Laisse tomber la poursuite, cow-boy. Cette fois-ci, je te tiens en joue. Planque-toi, Johnny! Il nous tient en joue. Il faut partir d'ici, Baltimore. On a prévu une séance à Tumbleweed Springs. Ne crains rien, Francis. Regarde le spectacle que je te donne ici. Le vieux truc du bâton et du chapeau. Le temps que ce pauvre cow-boy comprenne notre plan et nous serons loin. Le truc du bâton et du chapeau, ça les trompera. Cela fait un gogo de plus. Tumbleweed Springs. On peut rouler certains cow-boys par moment, mais pas tous les cow-boys et pas tout le temps. Quelle belle phrase. Je suivais de près la troupe de Baltimore qui se dirigeait vers Tumbleweed Springs. Cette fois, je veux m'assurer qu'il n'y aura pas d'autres vols, Baltimore. Je resterai donc dans les coulisses et surtout, attention, je ne vous quitterai pas des yeux. Alors, amusez-vous bien, monsieur Luc. Le paiement de votre loyer à 1h30 de retard, belle dame. Moi, le cavalier blanc, je vous protégerai, belle demoiselle, et l'enfant aussi. Votre surveillance me fait perdre mes moyens, monsieur Luc. C'est bien ce que je cherche, Baltimore. Il n'y aura pas de vol ce soir. On a cambriolé la banque. Je crois que le moment est venu de vous excuser, monsieur Luc. Peut-être, peut-être pas. Ouvrez là-dedans. Allez-vous-en, la banque est fermée. Fermé? Mais vous venez d'être cambriolé. Ridicule, tout va très bien à la banque. Ah, ils m'ont eu jusqu'au bout. Les acteurs sont partis, disparus. Et l'argent de la caisse a disparu aussi. Fini la comédie. Johnny! Il est temps que le rideau tombe sur les méfaits de Baltimore. C'est bien beau de dire mais de quel côté dois-je aller?
Voilà ce bandit, allons-y, Jolly! Vite, Jolly! Nom d'un chien, Baltimore est un scélérat, mais le code de l'honneur du Far West exige que je le sauve. Que je la sauve. Gladys Wimple, n'est-ce pas? Oh, vous m'avez sauvé la vie, monsieur Luc. Je crois que je vais m'évanouir. Oh. Ce n'est pas étonnant. Quel précipice. Eh ben, j'ai encore failli rater la grande scène finale. Je suis votre obligé, monsieur Luc, et je vous dois toute la vérité. Gladys Wimple tint parole. Après avoir changé d'attitude et de vêtements, elle me dit tout ce que j'avais besoin de savoir et partit pour San Francisco vers une vie nouvelle. Dommage, je ne verrai jamais la fin du spectacle. Les indications de Gladys Wimple m'ont conduit droit au repère de Baltimore. Ouais, Gladys, je ne peux pas répéter sans elle. Les mains en l'air, traître! Malédiction! Où est le butin? Flotte! Trouve-le toi-même, Lucky Luke. Peut-être est-il caché sous ce matelas? Oh, enfin il veut jouer avec moi. J'adore les joujoux. Viens ici. Mais qu'avez-vous fait du petit frère? Ne crains rien, le cavalier blanc est là. Oh les mains, cow-boy! Où est le petit frère? Ah non, pas ça! Mais c'est ce cabot qui l'a pris. Courons après. Reviens avec notre petit frère! Quel jeu brutal! Bien joué, Rantanplan. C'est toi qui as trouvé le butin. Lâchez, Luc! Lusty. Il est temps que tu connaisses le cerveau de la bande, car c'est moi qui ai enseigné le vol à tous ces caboteurs. Un dernier mot avant la chute du rideau, monsieur Luc? Ouais, regardez donc derrière vous. Oh, vous pouvez trouver plus original que ça. Bien joué, Jolly. Tu as gagné ta journée. Enfin, il était temps que je décroche le premier rôle dans un de ces westerns. Après avoir rendu l'argent à Tumbleweed Springs, Complimentary Pass et Retirement Ridge, j'ai gardé la grande scène du dernier acte pour Nothing Gulch. T'as réussi, Luc. T'as retrouvé mon argent. Bravo. Ouais. Au revoir, Hank. Quant à Baltimore et à sa troupe minable, ils ont fini par captiver un public déjà captif et pour longtemps. Moi, le cavalier blanc, je vous protégerai, belle demoiselle, et l'enfant aussi. Oh, grâce au ciel, vous avez sauvé mon petit frère. Je vais enfin connaître la fin de cette histoire. I'm a poor lonesome cowboy. I'm a long, long way from home. And this poor lonesome cowboy has got a long, long way to roam. Over mountains, over prairies, from dawn till day is done. My horse and me keep riding into the setting sun. Lonesome cowboy.